Halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak di Bukan Permen. Wadidaw, di sini ada balon Super Wing. Keren ya. Wow, ada Hello Kitty. Wah, ada balon Minion juga. Dan ada balon Spiderman. Mantap ya teman-teman. Wadidaw, di sini harta karunnya banyak sekali. Yang pertama ada truk pengangkut kayu. Widih, keren ya teman-teman. Dan selanjutnya ada truk pemadam kebakaran. Truk ini digunakan untuk memadamkan rumah yang kebakaran, teman-teman. Wah, di sini juga ada snack Chocolito edisi Doraemon. Mantap betul. Kali yang ini ada truk wheel loader. Truk ini digunakan untuk memindahkan material ke dalam dump truck, teman-teman. Mantap betul ya. Wadidaw, lihat teman-teman, kakak menemukan mobil monster. Widih, keren ya. Wow, di sini juga ada SpongeBob. Wih, mantul ya teman-teman. Dan selanjutnya ada truk pengangkut sampah. Mantap betul. Wah, di sini juga ada es krim Happy Go. Mantul surantul ya teman-teman. Kali yang ini ada truk beko. Wih, keren ya teman-teman. Wow, di sini juga ada truk keren. Kalau truk ini digunakan untuk memindahkan material yang berat, teman-teman. Kali yang ini ada Hello Kitty. Mantul. Wadidaw, lihat teman-teman, kakak menemukan dinosaurus T-Rex. Wih, keren ya teman-teman. Dan selanjutnya ada truk tambang. Mantap betul. Wah, di sini juga ada truk slender atau truk kompaktor. Kalau truk ini digunakan untuk meratakan aspal, teman-teman. Wow, di sini ada helikopter TNI. Mantul surantul. Wadidaw, lihat teman-teman, kakak menemukan dua buah mobil balap warna hijau dan kuning. Keren. Kali yang ini ada topeng Squid Game. Mantul ya teman-teman. Dan selanjutnya ada ikan baby shark. Mantap betul. Wah, ada kereta api Thomas juga. Keren ya teman-teman. Wadidaw, lihat, kakak menemukan robot Iron Man. Mantul surantul. Wow, di sini juga ada dua buah truk molen.
Mantul. Dan selanjutnya ada Patrick. Ini temannya SpongeBob, teman-teman. Aku mengerti. Mantul, mantap betul ya. Oke. Wah, di sini juga ada MotoGP. Casey Stoner and Rossi comes straight back at the corkscrew. We haven't seen action like this as Rossi runs off track. Keren. Wadidaw. Lihat teman-teman, kakak menemukan dump truck. Truk ini digunakan untuk mengangkut pasir. Mantul surantul ya teman-teman. Wow, di sini juga ada truk molen. Kalau truk ini digunakan untuk menyampur pasir dan semen. Mantul ya teman-teman. Dan selanjutnya ada Boboiboy Halilintar. Mantul, mantap betul. Wah, di sini juga ada truk forklift. Truk ini digunakan untuk memindahkan barang dengan cepat, teman-teman. Kali yang ini ada kuda poni. Mantul surantul. Wadidaw, lihat teman-teman, kakak menemukan truk eskavator. Truk ini digunakan untuk menggali tanah. Wow, di sini juga ada adventure Thor. Mantul ya teman-teman. Dan selanjutnya ada rautan karakter Doraemon. Mantul, mantap betul. Wah, di sini juga ada dump truck. Mantul surantul ya teman-teman. Kali yang ini ada truk box. Mantap surantap. Wadidaw, lihat teman-teman, kakak menemukan truk derek. Wih, keren ya teman-teman. Wow, di sini juga ada 4 buah bus transportasi. Tayo, dia bus kecil ramah, melaju, melambat, tayo selalu senang. Warna hijau, kuning, biru, dan merah. Dan selanjutnya ada truk ekskavator atau truk bego. Truk ini digunakan untuk menggali tanah. Bagi kalian yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe-nya dahulu ya teman-teman. Terima kasih, bye-bye.